Jotono no sarik kaham, tabuk hwnkhe chwng eko park bisingo hapjak. Tini wngkha o theme based music lighting, abono inauguration khainani thangwi tongo. Chini dol rok khe jotono thangbaikha. Jotono thangbaijak. Boni hwnkhe khaksa puncture wngwi nai. Juta. Juta puncture wngwi nai. Thepamani bagwi kisa late ma. Thepawi agwi se phaina hwnkhe bai kisa late wngkha. Tini hwnkhe ang pura nokni simi vlog vlog khai mali aswk kheno tak loge loge se rehearsal khailai phailai sio. Hwnkhe horni view to norok nugwi mankha tini to belai no ang waisa phano sanja o mohai lighting rijak rok nukya kho. Khumulwng park no tini iko naidi norok kina kina neon light rok swngjak belai kheno naithokjak kha. Hwnkhe tini to norok nugwi mansinai. Hwnkhe ang bo ekdom excited no nainani bagwi, je view no. Lighting view no nainani bagwi. Hwnkhe thangnai o koyekta TTAADC ni Facebook page o nukha kisa sa chikon sa clip. Hwnkhe tabuk hwnkha khe naisinai. Hwnkhe norok bo nai tongdi. Soya sak video no nai. Iko tini khe koloi looks bo. Kolomani bwkhwnai hai khaina si. Hindi. Hindi nang si. Bahai ma tongkha saga de. Tini. Mokol chungri bagri khaijak wng tong se, mokol huknwi nukya twi hai khe. Chese ma pungma bo marang tongkha. Chese ma de khero. Oh, khero mu, khero mu. Borok ni sajak, borok si. Iko naisidi bwswk naithok kha. Tin dolok beng. Ih, kayang o stage. View kisa naithok khe cinematic khe phunuk di ta. Ha? Tam hwnkha? Sagari tesa to. Ready? Ready do? Bono kwchar sirdi, wngya kho no, bo wngya kho tong ari. Borokno bahai rwkhlai rw. Phaiya no nongno bui paigeno. Rignai borong borong mwtai hing tong ta naithokmani. Tini ang belai kheno kha tongthoksoka, tangwi hinkhe bai song tei mwnai song phaiwi ang bai kok sapaimani bagwi. Haikheno nango norokni hamjakmung, norokni chubamung. Haikhe se ang in future o thangwi bo teibo vlog rok khainani motivate wngnai. Hinkhe iko yango tongo mwnai song, belai kheno warik warik wngjak. Khe bai song bai mangpili rok kaisa kainwi click khai mankha. Kaham jora wngwino borokni to tini tongkhe khwna kwrwi. Chwng je tongmani present o omnano onek kaham jora hinwi no ma uansuknai. Hinkhe abono bai song mwnai song norok tongmungno ani o vlog nugwi tongkhe comment khai sadi. Hambai belai kheno norokno tei waisa. Program se start wngya kho, koita o phai, koita thana nang nai tong sari. Paidrop do, hai phano je nai nai mani tabuk chenglak. Hwnkhe ang onek no sele tongkha, nogo thangnai, nogo khatang tongkha. Aswk da, bwsa de, bwsa de muthai phaijak. Ha? Maknwi. Re? Tin se swkang swkang buphuru jani phaiwi program start wngnani kono phano phan sai simi kho koita jani wngno. Ang thangbai paikha. Ani guru. Bai sini ustad. Kono guru ya. Help, help. Humanity is still alive. Dadu no kasar dade, bo sungbai kasana. Dadu. Bai nang jaga sai khna riga de kaki. Ha. Tong thok tong dak tong khata, ang ba tai rok khai ne, tai tong thok ta, isuk bara tong thok, tai sana siring di ang tong khata. Waisa phano hor rogo park o phaijak da kaki. Boro, ang jibono phaiya waisa phano hor rogo le park o tini first. Tongthotok, sarik sanja jora ni singkhe ba tongthotok man jora ye de. Ke light bo tabuk chuana bosoro khe waisa phano hi sanja rogo mas mano. Park rok nukya. Waisa waisa ongkhor bo naina nango. Khe ba, tini ba tongthotok no feel khlai tongkha ta tam janai ako. Tei kaisa jonomo thama hai ma tong tong thang kha. Ang khoroksa khoroksa khai twrwk twrwk tabuk borom gwnang songno ringnai. Borokni achuk thaio achuk phainani bagwi. Chini borom gwnang EM Bolong tai Hukbar Bedek, ha Hukbar Bedek, Bhoboranjan Reang EM sir no ang koinai achuk thaio achuk phainani bagwi. Chini o panda mwchangthun, chini o panda belai kheno khatwng khajani bisingtwi naithothok wngwi laibumao kothoma swijak twi wngthun. Jate chwng support mana twi, bo se chini Maharaj ni nahormung. Hingke chwng local o jodi bahaino uansuk laiwi kaham khe phatarni phainai rokno chwng mane friendly. Tam program naiya phai sari. Khumulwng Park o light chwngmani. Nwng bo da bisa? Ha? Nwng khe Chintu? Ang babo naina hayo. Nwng khe bumuli? Joto naina phaijak hinde? Bubagra kok sai tongkho. Ma nukya kho, agoi ma nukya kho, sajago, phunukjakya kho, i ko yango, yango. Chwng oro jotono naising laijak. Khar. Ta par, par tang de. Nin babu songkha? Nin babu songkha? Nin tisi. Aya. Program paikha, jesu lighting phunukmani akomani. Anda rok de kanani? Anda rok. Obo khai sabo? Yang si kardi. Norok naiphai bade Khumulwng Water Musical Fountain. Khorang kotor khe sare. Norok naiphai bade dosorok Water Musical Fountain Khumulwng Eco Park o horo naimanai norok. Saringni Doctor Maising Mall, 5ta ni simi saring 7ta jora. Hambai. Hinkhe nwng tini nai bahai ma tongkha? Belai khe tongthokha, abo painani mung sinali, last o pairi si mari si. Khwna nai phaidi. Khwna ticket doi? Ticket 20 taka. 20 taka da? O, ang khe tei sinang nai tongo. Je rate price tongmani aswkno. Hinkhe ani subscriber rokno kisa sai rwdi hor kaham rok hinwi kok kwcharwi. Nwng tini nai bahai ma tongkha jotono sarbai. Tini nai belai khe khakchangkha, tei chini Khumulwng chini tribal area o mahai rok kwrwi tabuk chini borok buini phatar haste o thangwi eba kubun jaga thangwi khe nai nangliya tabuk chini Khumulwng o phaidi phaibaidi tai chini bachwini channel o subscribe khaidi tai ani channel tongo ang bachwini channel through tei link rinai. Hambai, hor kaham. Hor kaham akon. Beng thaka ani dolok bingni thamwi. Tabuk khe chwng thangwi tonglaio. Nangya je light bai ni chali. Hai khe chakhe tam jana hai yang kaki. Twi phaijak hai khe yak khe. A gallery o aswk phuru to bo. Uma je chok saka aswk rwi je he na. Waisa na aro nachuknai aro kup kwlaina naikhe aro nachuk rw thang bahai le aise no. Nge kaki, bahai nangkha tini program nai. Ama, ama, naithok saka mar khe. Naithok baidi norok bo joto naithok baidi. Om sung bara kaham jai ang no suluk ya kho chini Tripura ni ako raja ni kahini. Nung khwna kaka bai phainai phaidi. Khwna ani loge ni no tubui ma khwno phaisina. Boni bwsala khe to phaijak no. Om sung naithok ani bwsa rok masa khe nogo phaidi, borok nogo phaidi ma khwno phaidi borok no. Chini jesuk je Tripura raijyo ni kahini raja ni raja chai khamani rok. Sabo sabo raja chai story, full story tongo. Kahini borok ni. Jotono phano pai iro. Naithokjak sukha ang. Bui motamoti thangbaikha. Last chwng hai se kwlai. Isung naithokan hinwi ang uansukya. Hwnkhe tini nugwi saima kande. Tablo uansuksa, omo sokho khe phunugan hino. Haino twi o mela hai wngkha no twi tongthotok. Twi o dogan khlai, joto mela o se borok o sengya. Hai. Norok bo naikha hinde? Do akon. Hwnkhe tini vlog aswk jora nung sinai. Aswk jora nung sinai, nono hor kaham. Le beleng sokai himlaimani. Tei norok bo je naiphaiya khurok, khwna hinkhe ticket nang sinai. Naiphaibai di. Ticket phan nang so, naithok bahai nus nukya kho kono dino. Ticket. Aswk ticket 100 150 wngnai hinwi khwnao haipan. Aswk ya kho 20 taka si kho. Haikhe ba? Tamo 100 150 rok wngnai hinwi salai si. Saimaya. Do ako hinkhe to nono. Hor kaham tata.